Tallinnas elavad Ukraina sõjapõgenikud saavad nüüd oma tervisemurede korral kiiret abi vastavatud Confido tervisekeskusest. Paljudel siia tulnud inimestel on kroonilised haigused ning viimase kuu jooksul ei ole nad saanud siin uusi retsepte, et enda ravimeid võtta. Confido avas Tallinnas Veerenni terviselinnakus eraldi keskuse, kus lisaks tervisliku olukorra üldisele hindamisele saavad Ukraina sõjapõgenikud abiga vajalike ravimite ja vaktsiinide osas. Keskus suudab päevas vastu võtta kuni 100 patsienti. Esimeste päevade vastuvõttu ajad broneeriti loetud tundidega. Enamus neist tulevad ikka need, kellele on vaja retseptid, sest nad olid pikemalt ajaga juba ilma retseptid, et neil on kroonilised haigused, tavaliselt veresuhkrud ja kõrgenud vererõhud ja kõik need on kilpnärne, et nendega ikka pöörduvad, et neil vaja retsepti. Just retsepti järgi oli täna tulnud ka Harkivist pärit Olga, kes on Tallinnas viibinud 2 nädalat. Võimalusest Confido keskusesse pöörduda kuulis naine oma tuttavatelt. Центр очень понравился тем, что здесь очень радушные люди, тепло очень приняли и все улыбчивые, все хотят помочь, никто не отказывает в помощи. Спасибо огромное вашему центру. Kui tervisekontrollis ilmneb mõni tõsisem haigus, siis suunatakse inimene edasi eriarsti juurde. Meil on piisavalt võimalusi selleks, et neile tagada seda eriarsti vastuvõttu. Meil on 11 arsti eriala, kelle poole me suuname neid patsiente, kliente. Meil on siin väga, väga hästi välja töötatud selline ütleme siis inimeste voojuhtimine, et meil on siin eraldi vastuvõtuala, meil on siin elektrooniline tervisedeklaratsiooni täitmise ala, kus inimesed saavad seda ise teha ja siis meil on siin eraldi siis nii-öelda järjekorras boksid, kus siis voog nii-öelda liikuma hakkab, et on anamneesiõed, on arst ja on protseduuriõed. Sõjapõgenikud saavad rohkem informatsiooni tervisekontrolli kohta selleks loodud veebilehelt medhelp.ee ja telefonilt 6909090. Tallinna Ülikooli senat otsustas sügisest jätta avamata 6 eestikeelset õppekava. 5 õppekava lähevad uuest õppeaastast tasuliseks. Teiste seas näiteks inglise keele, kultuur ning reklaam ja suhtekorraldus. Muudatused on tingitud ülikooli majanduslikest raskustest. 6 õppekava, millel sügises Tallinna Ülikoolis enam õppida ei saa, on integreeritud tehnoloogide käsitöö, infoteadused bakalauruse ja magistriõppes, keskkonnakorraldus bakalauruse ja magistriõppes ja rekreatsioonikorralduse õppekava. Õppejõudude töökoormus ei vähene koheselt, vaid ta väheneb aja jooksul, sest et need õppekavad on ju varem vastuvõtus olnud, mis tähendab, et kõik üliõpilised, kes nendel õppekavadel praegult õpivad, need me viime ilusti lõpetamiseni ära. 5 õppekava on aga sellised, kus avatakse tasuline osakoormusega sessioon õppe. Need on reklaami ja suhtekorralduse õppekava, inglise keele kultuur, õigusteadus nii bakalauruse kui magistriõppes ning haldus- ja ärikorralduse õppekava bakalauruse õppes. Eelkõige on sellised õppekavad mõeldud töötavale inimesele, kes soovivad õppida. Ülikooli kokkuhoiu põhjuseks on pidev alarahastus. Ülikooli olukord on täna selline, et riiklik tegevustoetus, mida meile antakse, ei võimalda samas mahus eestikeelset õpet jätkata. Et me oleme sunnitud koomale tõmbama ja eelkõige teeme siis seda nendel erialadel, mis ei ole meie vastutusvaldkonnas, ehk mida õpetavad teised ülikoolid. See on esimene samm pikal teel. Et tegelikult tuleb veel kokkuhoidu teha ja tuleb leida ka teisi kohti, kus kokku hoida. Tallinna Reaalkool oli täna täis akadeemilist teadust, kus õpilastele käis kõnelemas 46 erinevat välislektorit. Traditsioonilisel teaduspäeval räägiti nii droonide tehnoloogiast, võimalikest teaduslikest väljakutsetest ja ka linnajuhtimisest. Tallinna Reaalkool teeb nii oma õpilastele erialavaliku lihtsamaks. Kuigi teaduspäev oli reaalkoolile tavapärane, oli see seekord mitte virtuaalne. Juba varahommikul alustas oma tundi Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, kes rääkis võimust ja Tallinna juhtimisest. Ajaloolane Jaak Juske kõneles elust ja surmast vanast Tallinnas, Siim Kallasaga Euroopa Liidu kujunemisest. Need inimesed, kes oma eluvaldkondest või teadustööde osas teevad uusi toredaid avastusi, nad näitavad seda erinevas vanuses noortele inimestele, ehk kellel siis ka terendab ees, et ahaa, sinna ma tahaksin võibolla ka ükskord jõuda. See on ka selline test, et kas sa jätkuvalt oled samal leheküljel koos noortega. Nende silmaring, nende arusaamad on juba sellised, mis panevad mõtlema.
Teaduspäeval peeti loengut koolis ja õpilased käisid ka Rakett 69 stuudios külas. Seal anti lastele jõukohaseid ülesandeid. Näiteks tuli ehitada kõige kiiremini tuulejõul liikuv auto. Gümnasistidel on siht ikka ülikooli minna. Kuhu, seda 10. klassi õpilased veel öelda ei osanud. Teaduspäeva pidasid kõik ergastavaks kogemuseks. Lisaks tavalistele koolitunditele ma saan nüüd päriselt teada inimesed, kes on oma alati ala spetsialistid. Saan nagu nende vaatenurka näha. Näiteks just praegu räägiti meile muusikast ja muusikapsühholoogiast, kuidas näiteks muusika mõjutab ka sind ostmisel ja nii edasi. See on selline valdkond, millest ma varem üldse midagi ei teadnud. Eks natuke töötas kaasa seegi, et lektorid olid koha peal. Iga tahes said kõik tugeva aplausi osaliseks. Täna oli põhjust pidada sarikapidu Lasnamäe sotsiaalkeskuse valmivas hoones, mis tulevikus saab loodetavasti erinevate põlvkondade kohtumispaigaks. Nimelt suurem osa sotsiaalkeskuse teenustest, huviringidest ja üritustest on suunatud eakatele. Samas on see päevakeskuseks ka lastele, kel pole lastekaitse hinnangul kodus piisavalt häid tingimusi. Kui praegu pakutakse neid teenuseid Lasnamäe eri paikades, siis sügisel valmiv uus hoone võimaldab jälle kõik need tegevused viia ühe katuse alla. Eraldi on väärtus see, et siia tuleb suur saal, kus saab erinevad põlvkonnad kokku ja saab teha ühiseid üritusi eakatele ja lastele. See on täiesti võimalik, sest kui eakad prouad teevad näiteks käsitöringi ja laste hulgas on tüdrukud, kes oleksid sellest huvitatud, nad saavad seal ringis osaleda näiteks. Et neid asju kindlasti me suudame siis välja mõelda, kui me oleme siia kolinud juba kokku. Hoonesse rajatakse ka väike, kuid modernse varustusega jõusaal ja saun. Jätkuvalt saab oma koha taskukohaste hindadega ilusalong, värsket ajalehtedega lugemistuba ning söögisaal igapäevase soojalõunaga. Lisaks tegutsevad sotsiaalkeskuses ka koduteenuseid pakkuvad hooldajad, kes keerulisemas seisus inimesi ja perekondi aitavad kõiksuguste igapäevatoimingutega. April on südamekuu ning just seetõttu kutsuvad kooliajad lapsi üles sammulugemisvõistlusi korraldama. Miks seda peaks tegema? Sellepärast ikka, et väga harvaks on jäänud mängud õues ja üleüldse tänapäeval lapsed liiguvad vabas õhus üpriski vähe. Kooliarstid väidavad, et lapsi on vaja liikuma meelitada võistlustega. Olgu selleks siis sammulugemisvõistlus. Tallinna kooli tervisehoide kooliõed on mures laste tervise ja elustiili pärast. Seetõttu pööratakse südamekuul erilist tähelepanu liikumisele. Suured riskid südamel on muidugi ülekaalulisus, kolesterool ning kõrge vererõhk. Kõiki neid aitab aga normis hoida piisav liikumine. Me teame ju, et see miinimumsammude arv on 10 000, mida siis ka WHO on soovitanud, et inimene oleks terve ja rõõmus, aga rohkem ei ole kunagi halb. Eesti 6-9-aastastest lastest on üle 30% ülekaalulised, sellest 11% lausa rasvunud ning see probleem süveneb vanusega. Südame-veresoonkonna haigused on Eestis esmane suremuse ning ülekaalukalt peamine haiglaravi põhjus nii meestel kui naistel. Terviseprobleemide ennetamiseks tuleb aga juba lapse eas eluviisid läbi mõelda. Uuringud tõepoolest näitavad, et kuskil vanuses 11 kuni 15 selle liikumisaktiivsus on juba alanenud. Selleks, et lapsi motiveerida, on ka kooliõed ise eeskujuks ning nemad kõnnivad mõnel päeval juba koolikoridorides 10 000 sammu täis. Mina olen siukene tubli kõndija. Mul on koer, kellega ma iga päev kõnnin ligi 8 kilometrit. No sammudest ta teeb siis kuskil 6-7000 sammu. See on siis ainuüksi see, mis mina kõnnin koeraga koos. Plus siis veel need sammud, mis ma teen siin koolipäeval. Ja õdede seas on see populaarne. On tekinud selline väike võistusmoment. Ka liikumiskuu väliselt on võimalik koolidel kaasa aidata, et lapsed vähemalt 30 minutit värskes õhus tegevuses oleksid. Koolides, kus mina olen õde, on väga hästi koolide poolt võimaldatud ka lastele liikumine nii-öelda pikal vahetunnil. Et ühes koolis on isegi nii, et vahetund on tunde aega. Sinna siis kuulub, et lapsed saavad süüa, lapsed saavad õues mängida. Tallinna kooli tervisehoid teenindab 86 kooli ning loodab, et enamus neist tulevad tervist edendava aktsiooniga kaasa. Parkimine peaks olema igal autokoolil lõpetanule jõukohane ülesanne. Paraku on linnapildis selgelt näha, et igaüks oma õpetaja sõnu ei mäleta. Täna käisime kaasas munitsipaalpolitseiga ja leidsime, et parkimisega ei ole asjad korras. Korra pidama, jah, tere.
Munitsipaalpolitsei saab iga päev kümneid väljakutseid valesti parkimise kohta. Olgu nad siis kellegi värava ees haljasalal või lihtsalt rabanud endale koha, mis neile ei kuulu. Ja kui hakkasime Mupo kontoris intervjuud tegema, siis sekkus päris elu vahele. Tänan teid teate eest. Tuleb patrull ja tukti täna 42 aadressile. Noh, vaeva jõudsime siia munitsipaalpolitsei kontorisse sisse astuda, kui juba tuli väljakutse. Nii et lähme otsime need parkid üles. Munitsipaalpolitseinikud Timo ja Ilja võtsid meid sappa ning ajuvabadusjaht võis alata. Esimese patustaja kohta laekus kaks kaebust ning oli enam kui kindel, et liiklusseadus on temale võõras mitte ühe, vaid kahekordselt. Sõidukil on kaks rikkumist. Kahe rattaga parkinud haljasalale ja läbi sõiduks on teistele sõidukitele jätnud vähem kui 3 meetrit laiust, et mis on kohustus, mis see liiklusseaduse rikkumine. Antud sõidukile sai tehtud karastav rahatrahv. Sõitaga jätkus. Ja kohale jõudes leidsime eest väga ohtliku vaatepildi. See veoauto mu selja taga pidi tegema kangelaslikke manöövreid, et siia värava ette parkitud Škodast mööda saada, nii et see Škoda on teinud lausa topelt parkimisvea. Ka valge Volvo oli vales kohas. Mupo silmad on avatud ka ilma väljakutseteta. Soome numbrimärgiga halli Mersu juures olid nende kolleegid juba trahvi ära teinud. Väljakutsel Pärnu maanteele leidsime eest punase masina, mille kohta mina oleks trahvi kohe välja kirjutanud. Selgus aga, et välimus võib olla petlik. Tegemist on invasõidukiga. Invakaart on ilusti nähtaval kohal. Sõiduk võib parkida kõnniteel invakaardiga, aga seal on kaks tingimust. Üks on see, et peab olema keelav märk ja see tähendab seda, et sõiduk on kohustatud parkima kõnniteele 4 rattaga ja see juures veel jätma 1,5 meetrit jalakäetele läbipääsemiseks. Et hetkel on tal kõik see korrektne. Selle aasta 3 kuuga koostas Mupo 7017 trahviotsust kogusummas 140 460 €. Teavitage kindlasti valesti parkijatest Mupo lühinumbril 14410 ja kes tunneb, et parkimine pole ta tugevaim külg, võtku kindlasti ühendust endale lähima autokooliga.